Digisaate tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia. Tere head kuulajad, käes on nimetu digisaade. Novembrikuu on lõpule jõudmas, 28. novembri saade on siin. Meie oleme täna saates Ants Laugas, Henrik Roonemaa, Glenn Pilbre ja Meelis Väljamäe ja räägime sellest, kuidas suurepärased Eesti rehepapid, kratid, ei tea kuidas nimetada, igatahes rekordilise summa väljapetmises kahtlustatavad 2 Eesti meest võeti vahi alla, kes tegid innovatsiooni krüptomaailmas. Räägime veel sellest, miks ei ole hea, kui kodus tehnika või oma majas olev tehnika töötab ainult läbi äpi, kuidas võib niimoodi kinni jääda. Ja siis, millega kõrvdega kuulata head heli ja mida käe pealt vaadata, kui teada, mis kell on. Räägime neist uudistest ka. No nii, hakkame saadet peale ja võib-olla eelmisel nädalal, lõppenud nädalale tagasi vaadates, siis kindlasti üks selline silmatorkav intsident või teadaanne saabus meile 2 tähtsast majast korraga. Üks asub Tallinnas, on Eesti kriminaalpolitsei ja teine asub, ma ei teagi täpselt aadressi, aga kuskil ta seal Ameerika idarannikul on, kus on föderaalse juurdlusproove peakorter ja Ameerika justiitsministeerium. Ühesõnaga Ameerika ja Eesti võimud ütlesid, et ühisoperatsiooni käigus peeti kinni Tallinnas 2 inimest, keda kahtlustatakse kelmuses ja rahapesus. Tegu on siis 2 Eesti võiks olla ettevõtjaga, nii-öelda Sergei Potapenko ja Ivan Turõgin, kes lõid Ponzi skeemina toimiva ettevõtte või isegi ettevõtete rea. Sina kirjutasid Twitterisse ühe natukene krüptilise tweeti isegi, et mäletan, kui ma olin ajakirjanik, siis ma kirjutasin neist loo ja iga loinal on oma mihklipäev, et võib-olla sa seletad meile. Esiteks, kas sa ütlesid selle summa või me käime selle üle, mis see väidetav kahju on? Kahtlustuse kohaselt eeldatavad, et välja on petetud üle $575 miljoni. Nii, ja mina ei ole küll selline kriminalistika ajaloo spetsialist kaugeltki, aga ma küll ei oskaks nimetada Eesti nagu kuritegevuse ajaloost ühtegi suuremat ettevõtmist kui ligi $600 miljonit. No kes on Eestis? Milline Eesti kurjategija on rohkem ära virutanud korraga kui $575 miljonit? Ma arvan, et see võib olla number 1. Ma kahtlustan ka. Mul meenub kohe üks endine Eesti kõva küberkurjategija, keda ka ameeriklastega koos kinni võeti, kelle nimi oli Vladimir Tšašin, kes tegi siis sellist fantoomreklaami võrgustikku. Ja kui ma nüüd õigesti mäletan, vaadates vana uudiseid, siis neid kahtlustati $14 miljoni teenimises, mis on ikkagi kommi raha võrreldes. Nii, oota, aga need sinu sõbrad siis, kellest sa kunagi loo kirjutasid, kes on... Ei, ärme nii ütlega. See jääb muidu igaveseks internetti. Kes on ligi $600 miljonit ära ajanud. Vaat jah, kui tehisintellekt kunagi arenema hakkab ja kuulab eestikeelseid saateid üle, siis arvuti lahterdab sind kurjategijate sõbraks. Minu teada juba teete ju teadlased kuulavad meie saateid ja kõike kirjutatakse ümber tekstina, nii et see on juba... Nii, ühesõnaga, need tüübid, kellest sa kirjutasid, kuidas nad ajasid ära $575 miljonit. See on nagu Crazy Radio intervju, aga räägi on. Oli, enam ei olnud. Mida nad tegid? Millest see nende äri siis seisnes? No ma nüüd kõike detaili ei tea, selleks tuleb rääkida FBI ja kriminaalpolitseiga, aga mida on teada nende kohta? Nad esimesena sattusid nii-öelda avalikus tähelepanu sellise ettevõttega nagu Hashflare. Juba aastaid tagasi, võib-olla siis 7 aastat tagasi või nii. Mõte oli sellest, toona buumis krüptokaevandus, sa paned ühe arvuti endale koju arvutama ja sellest teenid raha. Aga need arvutid ei olnud tavaliselt PC-d, sa võid ostma spets riistvara. Nemad ütlesid, et me teeme sama asja pilves. Näiteks sa maksad meile $1000,
siis me paneme kuskile oma andmekeskusesse mingi asja arvutama ja kasumi maksame sulle tagasi. Aga tuleb vist välja, et see oli siis see, mida nimetatakse Ponzi skeemina. Kõik, kes tulid, tahtsid liituda, andsid raha, neilt võeti raha vastu. Kui keegi hakkas kasumit nõudma, siis maksti talle see välja selle pealt, mis oli teistelt võetud vastu. Ehk siis reaalselt midagi ei toimunud. Või mitte vähemalt sellisel lubatud määral. See oli siis Hashflare, see esimene nii-öelda pilve kaevandamine. Sellest äri läks nii hästi, et see oli vist 2017, kui nad ütlesid, et me teeme panga. Me teeme pilves krüpto mingi panga, mis hakkab Euroopas kõike tegema, mida pole seni tehtud, selleks nime Polybius. Ja juba seal oli väga kahtlased, kus inimesed korjati raha kokku, kogudi miljoneid algkapitali. Aga panga tegemine ei seisnenud selles, et sa kogud suvaliselt inimestelt tänavalt 100 ja $1000 kaupa raha, vaid see on ennekõike regulatsioonid ja mida nad teistmoodi teevad. Ega lõpuks see asi visis ka ära, ma mäletan, oli suur kisa selle üle, et millal ma oma raha tagasi saan. Aga toona see vajuski ära. Ja nad kuidagi suutsid sellest pääseda ja sattuda veel väga lugupeetud ettevõtjateks uue ärinime alt nii Purfa meedia, kes tegeles ka jälle krüpto kaevandamisega ja sinna loobiti veel igasugust sõnu peale nagu tehisintellekt ja kõiksugu muud värgid. Ma mäletan Äripäevas neid nimetati kui Eesti kas ühtede kiiremini kasvavate ettevõtjatena või igatahes toodi esile kui väga uuenduslik innovaatilisi ärimehi. Aga nüüd nagu praegu selle kahtlustuse järgi öeldakse, siis põhimõtteliselt pole see nende pank kunagi toiminud ega dividende pole välja maksnud ja kõik oli rajatud pettusele. Ühesõnaga raha oli, aga äri nagu seal taga eriti ei olnud, jah? Ja ma arvan, mis on selle asja sisu tegelikult? Kas nad tegid midagi tehnilises mõttes mingit pettust teistmoodi? Või miks, kuidas on siia FBI seotud? Asi on ikkagi selles, asi on internetis ja asi on selles krüptovaluuta piirideta olekus. Et selles nende projekti nii-öelda panustasid heauskulikult ka inimesed USA-st, mis tõttu nad sattusid USA uurimisjärelevalve huviorbiiti ja laiemaltki veel. Ehk vana hea pettus, mida sa võisid korraldada Eestis või seal, kus sa füüsiliselt ulatusid, siis nüüd tänu internetile ja sellele, et sa saad krüptoraha ülekandit teha üle maailma. Sa saad petta palju rohkem inimesi, neilt välja petta, aga lõpuks tunnevad ka sinu vastu huvi palju suurem hulk ja palju usinamaid ametikandjaid ja võimuesindajaid. Nii et ikkagi, ma arvan, et loo moraal on see, et igal oinal oma mihklipäev ehk siis crime doesn't pay. Aga kas nad päriselt siis üleüldse mingisuguse krüptoga tegelesidki ainult sellise jutumärkides veebiturundusega või? Ja selles mõttes, et oli seal taga midagigi sisulist? No midagi vist nad olid ja millegiga nad püüdsid seda siis usaldust võita, et nad väitsid, teevad kokkuleppeid ja olid seal partnerlused maailma suurimate nende krüptokaevandusseadmete tootjatega Hiinast, Bitmain ja kes teised. Ehk siis nad rääkisid õiget keelt, nad rääkisid õiget žargooni, olid õiges teemas sees, teadsid, mis nad teevad, aga see õhuloss oli õhust tehtud. Sest ega tegelikult siin võib-olla ka veel mingi filosoofilise moraali siia tõmmata, et ega igasuguse, ma ütleks, pettuse võib-olla selline edu, või isegi mitte pettus, aga igasuguse geniaalse äri valem võikski olla see, et sa võtad ära hästi paljudelt inimestelt hästi vähe raha. Sest et mida vähem sa raha ühelt inimeselt võtad, seda laisem on see üks inimene oma raha tagasi tahtma ja lõpuks ka käega löömise faktor on see väga suur, et kui sul õnnestub miljardit inimeselt võtta ära kas või €1, siis tegelikult ei juhtu mitte midagi, aga sina oled miljard eurot rikkam. Sest näiteks kui see nendele pangaprojekt, kui nad oleks leidnud 3 investorit, kes igaüks oleks pannud 10 miljonit eurot sinna
ja ta oleks nendele petnud, siis nad kiiresti oleks see asi läinud haisema. Absoluutselt, et väga aga kui sa petad 10 miljonit inimest, kes igaüks paneb 10 eurot, mõtleb, pagan, sain petta, ise olin loll ja sinna ta jäi. Täpselt nii, et isegi siin võiks öelda, et mulle nagu meenuvad ka paljud, isegi absoluutselt mitte ka pettused, aga sellised tänapäeval on väga paljud sisupakkujad, rääkimata siis filmi sisust, aga igasugust ka muud professionaalsemat video ja audio sisu pakutakse samuti kuupõhiste teenustena. Ja mul on nii mõnedki teenused, mida ma tegelikult ei ole üldse peaaegu tarbinud siin ja nad lihtsalt tiksuvad sellepärast, et ma ei ole tahtnud ka ära lõpetada, sest see maks on nii väike. Aga kui ma mõnikord hakkan nagu mõtlema, et kui sellised minusuguseid laiskvorste on maailmas juba 100 000, siis tegelikult mitte, et need teenused kuidagi halvad oleks või see sisu, eks ole, aga lihtsalt inimeste harjumuse jõud on mõnikord suur ja iseenesest näha nagu sellises mõttekäigus ainult võib-olla paha, ma ei tahaks kuidagi neid õigustada, aga iseenesest ma näen nagu seda, et nad väga osavalt siis ikkagi võtsid selle koha nagu kuhu vajutada, et siis võimalikult palju raha saada, võimalikult väikeste kahjudega mõnes mõttes, eks ole, et kui see loomulikult, kui keegi pani sinna 1000 eurot, siis ilmselgelt on see ikkagi kelle jaoks väike, aga ikkagi üldiselt väga suur summa, eks ole, aga ma tahan ühe paralleeli veel tuua, et mõnes mõttes, mis on nende Eesti selle looga paralleelselt Ameerikas hargnenud viimastel nädalatel hoopis suurem skandaal krüptomaailmas, kus siis suur vahetuspörs FTX kukkus kokku, kuna selle juht Sam Bankman-Fried osutus petturiks. Mis oli siuke paralleel tuua, siis oli jällegi see, et seal vahetati krüptoraha, dollarid, bitcoinide vastu ja nii edasi ja sadu muid neid. Aga sisuline pettus oli selles, et oli 2 raamatupidamist ja klientide raha eest osteti kinnisvara ja autosid ja muid asju. Vana hea varastamine ja lihtsalt inimestele valetamine ja raha välja petmine. Et mõnes mõttes tehnoloogia on uus, innovatsioon on kiire finantsmaailmas, aga kuritegu jääb kuriteoks selles mõttes, et talle kanti üle 100 miljoneid eurosid, endast 200 miljonit pani kohe oma kontole ja mujale. Ja nüüd redutab vähemalt tookangelane seal Bahamadel ja veel mõtleb elule järgi, samas kui nagu pisut väiksemas skaalas vargad Eestis on juba praegu trümmid, aga kuigi ma saan aru, süütuse presumptsiooni mõttes ootavad alles siis kohtuistungit. Jah, see Eesti ma ei tea, mis selle kohta peaks ütlema, äri või kuritegevus või projekt või mis iganes, ma ei tea. Selle kokkukukkumine käis väga nagu ühte jalga ju maailma sündmustega, see sama Hans, mida sina mainisid. Ja selle kõrval on olnud veel mõned ja krüptomaailma on nüüd ikkagi tabanud tõsine selline tuumatalv ja usaldus seal igasuguste projektikaste vastu on nagu kõvasti kahanenud. Ja sellega koos on ikkagi kiiresti alla käinud ka väga nimekate riskikapitalistide ja investorite usaldus, et see sama härrasmees, mitte nüüd need Eesti härrasmehed, vaid see Sam SPF on ta hüüdnimi, SPF, eks. Tegemist on ju USA ühe väga maineka ülikooli õppejõutude pojaga, kas oli Stanford lausa või mingi selline see klassi ülikool. Ja selline väga heast perekonnast pärit noormees, kes siis sellel kohtumisel investoritega, ma saan aru, et tegemist oli kaugkoosolekuga, on tagantjärgi välja tulnud või on ta väga uhke isegi selle üle olnud, et kohtumisel investoritega ta mängis arvutimängu, League of Legends vist lausa, mis on selline, see ei ole selline uimerdamise mäng, eks see on selline väga kiire sinu täielikku tähelepanu nõudev mäng ja tema siis mängis arvutimängu, tal oli justkui nagu täiesti ükskõik, kas ta saab mingi investeeringu või mitte ja see selline kättesaamatu ükskõikne vili tundus nendele riskikapitalistidele ja investoritele tundus nii magus ja nad hakkasid kõik kartma, et nad jäävad sellest geeniusest üldse nagu ilma, et kõik tormasid võiduri nagu raha panema ja sellise suvalise tüübi suvalisse ärisse pandi sadu miljoneid ja nagu hiljem on välja tulnud, sinna määrati nüüd siis nii-öelda pankrotihaldur või täiskasvanust juht, kes muide vist, kas ta oli Enroni seda pettuse pesa likvideeris kunagi või üritas sealt aru saada, siis see mees ka kirjutas, et
et ta on elus kõike näinud, igasugu sigadusi, aga vot seda, mis seal krüptobörsis on tehtud, et sellist jama pole tema silmad tema pika karjääri jooksul mitte kunagi näinud. Ja et seal puudus igasugune järelevalve, igasugused protsessid, no ühesõnaga kõik puuduski. Tegemist oligi lihtsalt mingi kohaga, kuhu voolas sisse 100 miljoneid ja keegi ei kontrollinud ja kedagi ei huvitanud, mis sellest saab ja omakorda selle ettevõtmise tegijad siis ka väga ei huvitunud sellest, mis nende klientide rahast saab ja kuhu see pannakse ja kuidas seda investeeritakse ja noh, ühesõnaga raha oli, mulle tundub ikkagi eelmisel kümnendil startup maailmas eriti oli nii odav, et seda lihtsalt tuli uksest ja aknast, et sa võisid olla selline lühikestes pükstes koll, kes mängib arvutimänge ja noh, õigete sõnade lausumisel topiti sul ikkagi suur raha täis ja tundub, et see vist on hakanud nagu pöörduma praegu ja järgmise põlvkonna startupidel saab olema raskem. Jah, aga tegelikult on raskem, aga on nagu vajalik, et siin puhastumine toimuks. Lihtsalt siin, kuna me sellisel kelmuse lainel natuke oleme, siis mulle lihtsalt sellegi teemaga tahaks ka hea sõnaga tervitada sellist ettevõtet nagu Novats OÜ, millest omal ajal isegi, kui ma ei eksi, oli see vist Geenius, kus Ronald Liive võttis selle teema korraks üles, kes tegelikult, ma ei ole viimasel ajal nende bännereid enam väga agressiivselt näinud, aga igal juhul oli see ettevõtte kurikuulus selle poolest, et absoluutselt igal pool välismaa saitidel, kes kasutasid siis neid selliseid ad-vorme, mis automaatselt sulle näkku hüppasid ja teatasid, et Eestit võtab üle tormina mingisugune lillepott, päikeseprill, plaaster, droon või mis iganes ja kui sa nüüd sinna klikid, siis sa saad kohe selle poole hinnaga, kui sa seda klikid minuti jooksul ja ühesõnaga see skeem oligi siis selline, et nad müüsid igasugust sodi, võib-olla mõnele sai isegi see sodi nagu pihku antud, aga reeglina keegi seda kätte ei saanud. Ja siin noh, tolle ajal, kui Ronald seda artiklit kirjutas, minu arust isegi selle pealiku ta ka proovis kätte saada, ma ei tea, kas ta sealt sai mingeid vastuseid ka, aga põhimõtteliselt kõik nende väitel oli justkui väga nii-öelda legitiimne, et nad ise muudkui arendavad oma drooni ja nii edasi, aga noh, päris elu oli nagu reaalselt vastupidine ja see asi minust päädiski mingite kahtlustega, aga noh, ettevõte teenis mingeid miljoneid kasumeid, töötajaid nagu pole ja lihtsalt igal pool hüppavad ainult sellised aknad lahti, mis siis õngitsevad sind ostma tegelikult mingit täielikku jama, mida ka isegi kätte ei saa. Ma juba muide näen internetis ka liikumas no üldse inimestel on tuju halb, sellepärast et Elon Musk möllab Twitteris ja Mark Zuckerberg möllab metaversumis, siis sealt nagu ei tule midagi ja kõik need krüptod kukuvad kokku ja kõik on nii halvasti. Inimestel on tuju halb ja ma juba näen ka selliseid väiteid või isegi esseesid teemal, et tehnoloogia maailmas on olnud kadunud kümnend. Et siis aasta ütleme 2010 kuni 2020 või 2012 kuni 2022. Et kõik, mida me praegu kasutame, on leiutatud enne seda. Et selline kreatiivsus või loomingulisuse puhang oli seal 2005, 2007, 2009 ja nüüd on toimunud lihtsalt selline raha kokku kühveldamine ja selline mingis mõttes nagu rõõmutu tiksumine, et midagi huvitavat ei ole tehtud ja see on maha visatud aeg ja et äkki nüüd ikkagi järgmised 10 aastat tuleb huvitavam. Ma ei oska selles osas seisukohta võtta, aga olgu siis ära märgitud ka meie saates, et inimestel tehnoloogia maailmas on tuju väga halb. No võt, ja siis peaks lihtsalt ütlema, et mis iganes tehnoloogia maailmaga need inimesed, kes võib-olla ka ei ole väga tehnoloogia inimesed tegelevad, peaksid ikka olema ka nagu valvsad, ütleme, see on see sama moraal, mis muidugi on 10 aastat ennem, hiljem ja praegu, et olgu see siis krüpto või droonid või päikseprillid või lihtsalt sinu investeerimisvõimaluste pakkumine, siis mida laiemalt on võimalik tegutseda, seda laiemalt levib ka igasugune paha. Kahjuks me peame edasi minema ka sikuste asjadega, kuidas tehnoloogia ikkagi on nagu mitte rõõmutooja, vaid pigem nagu frustratsioonitooja, sellepärast et nüüd me pöörame hoopis teisele lehekülje, läheme räägime sellest, kuidas oma kodus ja majapidamises kõike läbi äppide juhtida. Ühe näite varal, Meelis, ma saan aru, et sinul on kokkupuude majaga, kus on garaaž, garaažil on uks ei käi lahti mitte käsitsi või vändaga või nupust, vaid
äpiga on nii? no seestpoolt saab teda ka tegelikult lahti, kui sul on palju jõudu mingist nöörist sikutades, selline nii-öelda hädaabi vahend. Aga kes see ikka tänapäeval nöörist no tõmbab? jah, aga ma arvan, et mina ei jaksanud seda vaevalt sealt avada ja keskmine naisterahvas ilmselt ei jaksa üldse sellist nööri kasutust avada ja noh, kui sa oled autos sees, sa teed seal nöörist lahti ja sa lähed välja ja ühesõnaga see ei ole nagu jätkusuutlik. Aga nee. Tegelikult siin on nagu mitu aga, et no esimene aga on see, et võib-olla võiks kuidas see lahti käib? Kuidas see lahti käib siis? Erinevat moodi, aga alustame sellest, et tegelikult mis on probleemi olemus on see, et ehitaja on ilmselt noh, nagu ikka ehitajad tänapäeval väga pikalt ei mõtlevad välja odavama lahenduse ja noh, maa all garaaž nagu tänapäeval siis korterelamutis tihti on väiksemates garaažiboks, eks ole, või siis selline, kus ühine garaažiruum, kuhu saab siis oma auto talvel varju panna või suvel ka, et osadel inimestel on see ostetud maja ette, osadel on maja all olevasse garaažiruumi ostetud selline koht. Ja loomulikult kuna see garaaž asub maa all raudbetoon kasti sees, siis seal puudub igasugune mobiilside levi. Aga uks käib ju lahti mobiiliga Meelis, kas see siis on Bluetooth või Wi-Fi või mis asi seal on nii, siis? Ja siis ongi järgmine oligi see, et ehitas garaaži valmis, tekitas siis ühesõnaga oma partneri Kinema, kes selle garaaži ukse paigaldas sinna, nemad tekitasid siis äpi ja ka telefoninumbri, mille peale helistades saab seda ust avada, aga noh, kuidas sa helistad või kuidas sa äppi kasutad, kui mobiil pole levi, puudub andmeside, eks ole. Ja siis kui ühistus teemaks võeti, et kulge, et nagu asi ei tööta, siis ühistu investeeris ja paigaldas sinna Wi-Fi ruuteri, ehk siis praegu hetkel on see Wi-Fi levi ja me saame seda äppi kasutada. Ja teine variant muidugi öeldakse, et aga noh, et tegelikult on ju olemas teisi lahendusi, on küll, et tegelikult on olemas seal ka siis selline klassikaline puldist avamise võimalus, mis on siis 433 MHz peal töötava, kilohertsi peal töötava RF puldiga. Just, aga konks on nüüd siin see, et mingi aeg küsis Kinema selle puldi eest 52 €, kui mälu mind ei peta, praegu küsib ta selle eest 74 €. Ja per inimene, ehk siis kõik per pult. Ja kui sa nüüd vaatad seda näiteks AliExpressis maksab selline samasugune pult umbes 5 € ja ma arvan, et hulgihind võib olla veel odavam. Ja kui sa vaatad seda, et selle puldi programmeerimise tööaeg on ka noh, võib-olla mitte sekundid, aga kindlasti minutid, siis see kasum on seal pöörane, eks ole, et see on samasugune scam nagu see krüptoäri. Kusjuures selle juures võiks juba uks ise tasuta olla, kui sa pulte ostad. Ja minu lihtsalt südametunnistus ei ole siiamaani lubanud mul kulutada 75 € selle puldi jaoks ja siiamaani äpiga edukalt hakkama saadud. Aeg-ajalt annab mingeid erroreid, aga järgmisel katsel töötab ikka nii, et aga nüüd täna oligi siis see seis, kus mu elukaaslane üritas välja sõita sealt ja tuli välja, et Wi-Fi ruuter ei tööta ja meil õhtul juba see probleem, tegin talle korraks küll restardi, aga kuna mul see interface'il ligipääsu ei ole, siis tööle ta sellegi poolest ei hakanud ja praegu siiamaani ta ei tööta, nii et sealt garaažist niisama lihtsalt välja ei saa, et sa oled seal lõksus tegelikult põhimõtteliselt. Jala saad, aga autoga mitte, eks ole. Muid variante ei olegi välja arvatud see nöör. Just, ma pidingi praegu minema õues siis nii-öelda mobiilsidega selle äpi nuppu vajutades selle garaaži uks lahti, aga ma jälgima, kas ikka tuli lahti, et ta sealt välja sai, eks ole. Ja sa oleksid äärepealt saatesse hiljaks jäänud selle mugava 21. sajandi IT-lahenduse pärast. Ütleme nii, et tegelikult see on nagu selline tänapäevane probleem mõnes mõttes, aga mind frustreerivad kaks asja. Esimene asi on see, et ehitaja ei ole mõelnud algus kohe selle peale, et kui sa ehitad raudbetoonis maale garaažis, sa ei saa mobiilset andmesidet olla ja teine asi on see, et üks Eestis suhteliselt monopoolne garaažiukse tootja lihtsalt suudab küsida nii palju raha ja neid ei huvita absoluutselt, mis see tegelikult tooma hind on, eks ole. Seda pulti kuidagi piraatida ei saa või mingisuguses Lasnamäe pulkas keegi ei proge seda? Aga progemine ilmselt ei ole kõige lihtsam, aga lihtsalt puldi ostmine ei ole ju probleem. Aga ma võib-olla isegi mõtlen selle peale. Piraatpuldiga saad siis oma garaaži sisse. Aga see on ju läbiv probleem, on see selline nuppude ja normaalsete asjade asendamine tarkvara ja äpiga. Absoluutselt. Autodes käib see mulle ammu närvidele, kus on, Volkswagenil on nüüd juba isegi rooli peal ei ole mitte nuppe, vaid on puutitundlikud pinnad. Kusjuures, ma ei tea, kas see sõltub mudelist või on nad tagasi läinud, aga ma juhtusin sõitma eelmisel nädalal, tekkis vajadus ja ma võtsin CityBeest selle aasta suvel tehtud Volkswagen
T-Cross äkki on see suurem, T-Rock on suurem, T-Cross on väiksem, T-Rocki. Ja sellel oli minu üllatuseks täiesti olemas nii kliimaseadmel füüsilised nupud kui siis volüüminupp sellel naviseadmel kui ka rooli peal olid päris nupud, et ma olen näinud mingeid teisi Volkswagen, millel on tõesti see kõik on touch, eks ole, ja siuke rõve, aga sellel oli, ma isegi positiivselt üllatusin, et nupud on tagasi, et võib-olla on nad tagasisidet kuulda võtnud. Nupud on üks asi, aga teine asi on näiteks ka ütleme kodu nutikaks muutmine tihti tähendab seda, et sa pead juhtima kõike läbi äpi. Ehk siis siin on nagu neid kohti, kus ühendus saab läbi kukkuda nagu sellised failure punkte on nagu rohkem, selles ma vajutan nupust tule põlema, siis ma pean vaatama, äpp töötab, et töötab mingi keskseade, kohalik kodu wifi või nagu näha tegelikult, siis sellel puhul, et levi. Selle koduse nutiseadmete probleem on ju veel see, et päris paljud asjad ei tööta sul kohalikult, vaid nad käivadki pilves seal teenusepakkuja serveris ja kui sul nüüd juhtub see, et sul net ära kukub, kodus ruuter töötab, eks ole, tegelikult asjad töötaksid sul nagu lokaalselt ilusti, aga kuna pilvega ühendust ei ole, siis asi ei tööta ja see on nagu tegelikult probleem, see on nagu päris suur probleem. Meil on näiteks siin teenus, mida ma väga palju kasutan, on Amazoni kapid. Ja need on samasugused kapid nagu Eestis on igasugused kapid, kuhu pakid tulevad, aga mina olen Saksamaal kasutanud just Amazoni kappi kunagi. Osad nendest kappidest ja ma kahtlustan, et vist vanemad on nuppudega või sellise koodiga, sa saad SMS-iga või Amazoni äppi saad koodi, eks ole, vajutad masina juures koodi ja saad, uks läheb lahti. Aga nüüd see minu elukoha järgne Amazoni kapp on ilma ühegi nuputa ja avamine käib äpist. Ehk et kui ma lähen oma telefoniga kapi juurde ja vajutan Amazoni äpis, et ava kapp, siis ta tõenäoliselt üle Bluetoothi võtab kapiga ühendust ja õige uks läheb lahti. Ja siiamaani on see õnneks töötanud nagu kellavärk, aga ma ei saa enam öelda näiteks oma abikaasale, et kuule, sa lähed sealt niikuinii mööda, ole hea, võta mingi väike pakk ära, sest tal ei ole telefonis minu Amazoni äppi, minu kontoga sisse logitud. Mis tähendab, ma pean iga jumala kord sinna siis nagu ise spetsiaalselt minema ja üks mugavuse, selline väike perekondliku mugavuse punkt on asja eest teist taga lihtsalt ära võetud ja ma ei saagi täpselt aru, et miks see nüüd siis parem on või nad hoiavad siis ekraani pealt kokku või ma ei kujuta ette, aga neid kohti, kus nagu tarkvara selline üliinnukas rakendamine teeb elu kehvemaks, on hämmastavalt palju, kui hakata ümber vahtima ja ma ei taha seda, tahaks nuppe, kurat. Ja üldse tarkvarast ja autodest rääkides mulle meenus sellega seoses ka ühesõnaga elektriauto, millega ma ise ringi sõidan ja millel on väga palju tarkvara sees ja et ma ei peaks kogu aeg siis käima teeninduses seda tarkvara seal nii-öelda luuramas ja resettimas, siis ma ostsin ka omale sellise toreda dongli, mis siis vaakgrupi autodega seda kõike teeb. Ja siis ma sain ka kohe teada, et minu autos on 38 control unitit, mis on väga tore, sest need on seal tõesti palju. Ja siis umbes nädalaga keskmiselt tekib sinna umbes selline 50 errorit. Ehk et kui sa paned selle käima ja vaatad erroreid, mis on jälle juhtunud, siis sa saad teada väga krüptiliste nimedega erroreid, mis on siis kas staatilised, intermittent, mis on siis nagu vahelduvad ja siis sa võid neid resettida ja logida ja ütleme tunniga tekib umbes 10 alati juurde, et kui sa teed nagu puhtaks, siis tunniga 10 jälle saad. Aga sa oled aru saanud ka, mis iseloomuga, kas need on mingid sellised pidurid ei tööta tüüpi asjad või on midagi muud? Päris nii nad ei ole nagu pidurid ei tööta, sellest saad ka aru ilma igasuguste donglite, et nad ei tööta. Et minu arust see ongi kõige nagu mõnes mõttes heas mõttes kummalisem, et tegelikult auto sõidab erakordselt hästi, aga teistpidi neid erroreid on nagu, ma peaks ütlema mingis saates võib-olla võtmagi selle ja mul on isegi telefon siin, kui ma jõuan selle aega vaadata, need errorite nimed on tõesti sellised, et esiteks sa saad aru, kui palju on seal sees neid süsteeme, eks ole, mis siis seda, mis su autod nagu haldavad ja kõikidel nendel süsteemidel on siis loomulikult ka mingisugused miljon gateway'd ja mingisugust andurit ja siis kõikide nende kohta on siis võimalik, et on midagi on valesti ja muidugi eriti nagu tasub just nagu märkida, et on see just see, et nad ei ole, et see error ei ole nagu midagi halba, see ei tähenda nagu seda, et mul ongi autoga midagi halvasti, vaid see on nagu juhuslik, et see lihtsalt mingisugusel hetkel siis tekib. Ma siin loen näiteks antenna control module on saanud ühe intermittent errori, siis
noh, application server 3 system 1 infotainment on saanud ühe juhusliku errori, mootor on mulle saanud tundub, 2 et see juhuslikku võib olla errorit. juba see, et kui sa oled nii-öelda näiteks armastad süüa, siis öeldakse ära mine vorstitehasesse, vaata kuidas vorsti tehakse. Et see ei pruugi olla see kokku minna selle lõpptulemusega, nii et sa telemaatika, võib-olla 2 liiga errorit. teadlik juht, kes näeb, mis seal toimub ja tegelikult ei peaks nägema. Driver assistance 3 errorit, rear view camera 4 errorit, battery charger 7 errorit, nii edasi, gateway 13 errorit. Ja kui sa selle errori lahti klikid, siis sa näed ka, nagu ma ütlesin, siis mis asi see täpselt on, mõnda saad puhastada, mõnda ei saa. Kõik toimib, kõike logitakse, mõne errori puhul tõesti hakkab sul põlema ka mingi tuli, noh stiilises turvapõdi hakkab põlema ja ka see enam ise ära ei kustu, eks ole, siis sa peadki vaatama, milles see asi oli, kui see oli isegi juhuslik error. Ühesõnaga selle jutu sisu ongi natuke see, et huvitav, kui ma räägin siin praegu autodest ja seal on mustmiljon errorit ja siin on juttu meil garaažiustest ja muudest asjadest, kus on natuke küll teist laadi probleem, aga kui ma mõtlen, et huvitav, kas tänapäevased lennukid ja muud asjad, mis lendavad, et kas need logivad ka kogu aeg mingi mustmiljon errorit ja ikkagi lendavad või et kuidas see üldse nii käib, et see tekitab täiesti nagu küsimusi, et süsteem iseenesest ju töötab, et see oleks nagu sinu arvuti, mis tegelikult teeb kõiki asju õigesti, aga kogu aeg on seal midagi viga, eks ole. Et ja samal ajal on see süsteem nii palju tark, et ta neid vigu siis justkui kogu aeg logib ja teeb, et selline omamoodi omapäraselt naljakas olukord tegelikult, ma ei tea. No jah, aga vähemasti sul need asjad töötavad, aga Meelise juhtumit vaadates, et seal mingi asi nagu garaaži ukse avamine, mis on mingis mõttes nagu missioonikritiline asi on, et sa kas saab sealt välja või ei saa. Et see panna mobiili või isegi veel hullem mingisuguse wifi ruuteri peale nagu hädabi lahendusena, see tundub täiesti uskumatu. Tegelikult on juba see, et mind nagu häirib ka see asi, et kui teatavasti me siin hiljuti kuskil, kas teie rääkisite äkki sellest, kui palju maksavad garaažiboksid või rääkisid seda autogeeniuses Tarmo ja Martin, aga ma seda kuulasin ja igal juhul, et kui ma maksan nagu selle garaaži eest mitu tuhat, siis selle puldi võiks mulle vähemalt ühe kaasa anda, võib-olla siin 2 siin hinna sees. Sa pead maksma mitu tuhat ja 75. Just, et see on nagu jabur. Ja äpid ei taha enam sinna kinni jääda, aga ma siinkohal loomulikult hea sõnaga peaks ka mainima ikkagi elektriautosid ja nende laadimisäppe, et see on ka selline niivõrd pika habemega teema, et sul on lihtsalt ju äppe peab olema rohkem, kui sul telefon mahutab neid lõpuks. Üks asi, millest me tegelikult rääkimis kokku ei leppinud, aga kui sina, Glen, kui elektriautoga sõita, siis kas sina tead, et Google Maps näitab nüüd Eestis kõiki vähemalt teoreetiliselt kõiki elektriautolaadjaid koos sellega, et mis pistik tal on ja kui kiiresti ta laeb? Ma ütleks nagu ikka 50-60, et ma olen nagu oleks seda kusagilt kuulnud, aga ma ei ole seda ise viimase paari nädala teema. Ja ma ei ole seda ise küll viitsinud kontrollida. Okei, et loomulikult enamasti ongi pigem, kui sa selle veel korraks üles tõid, sellised tavalise linnas või ühes väiksemas piirkonnas liikleja jaoks ei olegi need avalikud või sellised kiirlaadjad üleüldse mingisugune nagu huviobjekt, et pigem nad on hästi suur huviobjekt meedias ja nad on ilmselt huviobjekt siis, kui ma hoopis satuks mingisse võõrasse linna või sõidaks pikemat maad. Et see tähendabki seda, et tegelikult ma ei viitsigi siin oma lähiümbruses üldse teadagi, kas mul nad on või ei ole, aga teistpidi muidugi võikski nad olla täpselt nagu et ma ei pea siis nende juurde jõudma ja hakkama seal programmeerima. See on huvitav uudis küll tegelikult, sest tegelikult lahendab selle probleemi, et Eestis, nagu me üks saade rääkisime, on need laadimisteenuse pakkujad väga palju tekkinud. Ja nüüd vaadates seda uudist järgi, mida Meelis siin ka mulle tutvustus, ma ei teadnud, on kuidas seda otsida, kui ma panen ingliskeelse sõna charger, siis ma tõesti näen mõnele, siis kuidas ma ütlen, mõnele teenusepakkujale, siin on Enefit Volt, kes näitab, et minu läheduses on selline laadija, seal on 3 standardit, CHAdeMO, CCS tüüp 2 ja isegi võimsused märgitud. Siis näitab siin mõnda teist laadimisvõrku, näiteks RUEX, mis on Tallinna kesklinnas ja ei näita seda infot, siis näitab siin Virta Charging Station Tartu maanteel avatud 24 tundi, ma polnud kursiski, et olemas Virta nagu soomekeelne sõna laadimisjaam ja tüüp 2 laadija. Nii et ta kindlasti väga tänuväärne selline täiendus. Minu teada, kui sa paned sinna otsingusse, kas elektrilaadija või laadimisjaamast näitab ka eesti keeles seda, võib-olla on sellepärast, kui sul sõltub, mis keeles sul Google Maps on, eks ole. Seal on ka, peaks ka kindlasti veel
nii, ma tahtsin vahele öelda, et oluline on ka teada ja vaadata, mida teevad siin ka muidu paljude nagu äppide või ütleme, teenusepakkujate kaartide peal, et laadija see info kindlasti, et kui juurdepääsetav on see laadija, siis ka nii-öelda laadijale või kes tahab laadida siis autole tänavalt, et seal on nii mitmedki laadijad, mis on näiteks hotellihoovis, kusagil nii-öelda natukene tõkkepuu või aia taga, aga nad on ikkagi Enefiti puhul on see täpselt nii, et kusagil vaatad seal, ma ei tea, Balti jaama kõrval on, et näed, siin on meil laadija ja ükskord ma autoga ma ei leidnudki seda ja siis ma läksin jalgsi otsima, kus see on ja siis lõpuks ma sain teada, et see laadija on kusagil hoovi, rägastiku, hotelli, tõkkepuu taga sügavikus, eks ole. Just, et tegelikult kindlasti Google Maps on ju selline asi, mis areneb, eks ole, kasutajate kommentaarid tulevad sinna kindlasti juurde ja nii edasi, aga üks asi, mida sa veel teha saab, on see, et sa saad filtreerida siis, et näitame ainult sademat ja näitame ainult CSS ja näitame ainult vähemalt 100 kilovatti või 300 kilovatti. Aga seda ma küll ei oska, ma kohe raporteerin reaalajas seda uudist, sest ma vaatan, et see on väga lahe ja tõesti näiteks ma näen ka, et siin on eesti keeles on see sõna siis elektrilaadijad, mida otsida. Elmo, Enefit, Eleport, mis on üsna levinud võrguga, jällegi ei näita seda laadijaid, küll aga Alexela laadimise puhul näitab ka, mis on vaba ja mitte vaba, et üks ühest on vaba. 300 kilovatine CCS on vaba. Kas seal, kui sa juba seal nii-öelda online'is raporteerid, kas sa hindu ka näed või? Oi, väga hea küsimus, nii võtame kohe ette, Alexela 300 kilovatine ja hindu ma ei näe. Nii et kui jaksasid auto osta, küll jaksad ka elektrit osta. Tegelikult on ikkagi see, et see on algusasi lapse kingades ja ma arvan, et tegelikult lihtsalt see on positiivne areng, et siin asi olemas on ja. Ja, aga seal juhul ikkagi satud võõrasse linna ja otsid siis 50 või 500 kilovatist laadimist, siis on näed, abiks küll. No, hind on väga oluline faktor, sest et kes ei sõida elektriautoga võib-olla ei mõtle selle peale, et see elektri hind sõltub ainult laadija võimsusest, et mida väiksema võimsusega laadija, seda vähem sa ka maksad, nii et tegelikult on see nagu väga oluline, sest 300 kilovatist laadijat, nii vähe kui palju neid üldse on, need hinnad on ikkagi kordades erinevad, kui on näiteks tavaline 11 või 22 kilovatine. Kui sul ei ole piisavalt võimast autot, mis seda ära oskab kasutas, pole vaja, eks ole. Mitte mingit põhjust ei ole sinna minna ja võib-olla oleks sul ka rohkem aega, et sa tahad parem laeb natuke aeglasemalt ja maksud vähem ja on ka hästi. Tegelikult küsimus ongi selles, et kui palju sul on aega, eks ole, et kui sul on seal 100 kilovatiga laediv auto, et kas sul on vaja otsida see 100 laadija, sul on vähe aega kiiresti laadida või sa saad see 22 hakkama ja sul on tegelikult paar tundi aega kulutada, eks ole, et siis sõltub sellest. Ja väga tahtsin näed, see jutt ei tahagi ära lõppeda, et mis ka kindlasti oleks väga huvitav info sinna juurde oleks ka, et millised laadijad on tasuta, sest et ütleme, et Eestis on ka üks väga tore koht, kus saab käia omale mööblit ostmas ja süüa ka sisse tankimas ja kõrvale siis tasuta elektrit on IKEA näiteks, eks ole, kus on tasuta elekter, no võt jälle väga hea tarbija meie saatest palun, tahate tasuta elektrit. Sinna ei saa minna oma radiaatoriga või mingi soojaveepoileriga. Aga seal on siis on need 11 kilovatised postid või on need isegi 22-sed, mul auto küll ei võta rohkem vastu, et võib-olla tuleb 22 ka, aga väga super idee, sest et siis seda enam sa lähed ja ostad sealt võib-olla siis lõpuks riiuli ja lihapallid ka on ju aga neid kohti on natukene veel, ma täpselt ei suuda nüüd öelda, kus veel, aga see oleks ka tore info, mida tegelikult seal Google Mapsis ju võiks siis juba näha. No praegu Google Maps järgi üldse hindu ei ole, mine kuhu tahad ja vaatad, et just oleks tasuta. Kuulge, aga meie saade on väga lõbus, kahjuks irdub vaikselt minu tehtud sissejuhatusest, aga sellest pole midagi. Küll aga võiks võib-olla rääkida mõnest käekatsutavast asjast ja mul on näed, meil on saatekavas siin mitu kellateemat oli. Kas me äkki räägiksime lähemalt? Ma hea meelega räägin. Ühest, mis minu käe peal oli mõnda aega ja monitooris seda, kui suure rõhu all on minu veri, sest et siis peaks ju olema maailma esimene selline kombinatsioon, mis nagu päriselt sisaldab siis vererõhu mõõtjat sellist, mis pumpab sul väikse õhuga asja siis ümber käe pingule ja siis natuke seal susistab ja sahistab ja ütleb, palju sul vererõhk on ja samal ajal on ka täitsa kobe nutikell. Et Huawei Watch D on selle nimi, mis juba Hiinas küll aasta tagasi tuli müügile, aga Euroopa regioonis on seal erinevad regulatsioonid ja reeglid olnud vaja nagu kooskõlastada ja nüüd ta jõudis siin ka siis lõpuks nagu päriselt kohale. Tavalisel vererõhupumbal on selline asi, mis tõmbab sul õlavarra ümbert nagu veresooned kinni. Kas siis sellel kellal on ka mingisugused
pontoonid või balloonid. ja täpselt, ta on tegelikult on ta täpselt samasugune nagu noh, olemuselt on ka ju sellised vererõhumõõtjad, mis käivad ka ümber randme olnud juba ammu olemas. Et ta tegelikult ikkagi tõmbabki sul seal käe nagu pingule seal vahel, sa pead olema sel ajal tasa nagu ikka, kui sul vererõhku mõõdetakse, kell siis ka vaatab, et sa hoiaks kätt õige nurga all, et see käsi oleks sul siis südamega õigel kõrgusel ja muidugi sa ei vehi selle käega ja pead üldse olema vagusi. Ja siis see rihm sul täitub ja pigistab sul kätti, kusjuures see on täitsa hääletud, kui tavaliselt ma mäletan ikka vererõhku mõttes seal midagi susiseb ja suriseb, siis seal on see absoluutselt vaikne, ma ei tea, kes seal seda õhku puhub sulle ümber käe, et mitte mingit häält ei ole. Ja see rihma nagu osa siis pingutub ja kell mõõdab seda vererõhku, no mulle tundus küll nagu häirivalt täpselt, sest noh, ma ei taha siin personaalseid terviseandmeid hakata avaldama, aga mul on olnud eluaeg vererõhk natukene pigem seal kõrgemapoolne ja sain jälle teada selle kellaga mõttes, et see on ikkagi endiselt peaaegu nii. Ja tegelikult noh, kui sul on sellega probleeme, siis loomulikult noh, see on äge, et see kell seda mõõdab, et aga noh, muidugi siin teistpidi natuke tekkis mul ka muidugi kohe küsimus, et kui sa tead, et sul tõesti on vererõhuga probleeme ja sa sellesse kuidagi nagu tahad siis suhtuda, kas mingisuguse eluviiside või ravimitega või millega iganes, siis igal juhul sa pead ju midagi nagu tegema, et ega see kell ei ole nagu rohi selle vastu ja samal ajal, kui sa lähed nagu apteeki ja ostad omale või poodi ja ostad omale sealt vererõhu mõõtja, siis minu arust 50 € eest saad ka sellise asja, mis sul siis nagu teebki seda päris vererõhu mõõtmist täpselt nagu see kell. Et ma nagu seda kella kasutades lihtsalt siin mingi nädalapäevad ja peale nagu natukene noh, mul läks nagu tunduma natuke see kasutuse see funktsioon just nimelt sellepärast, et noh, kuna ma otseselt vist noh, mul ei ole vaja nagu seda iga päev monitoorida, et huvi pärast ma võin seda muidugi teha ja mõnikord võib-olla see hoopis tekitab stressi, kui ma näen, et see number on kõrge või noh, et see utsitab mind nagu midagi ette võtma. Ehk et ma nagu leidsin ennast olukorras, kus ma kuidagi tundsin, et noh, et kas seda on nagu vaja kella sisse, et see on ühtepidi kahtlemata äge ja ta teeb muidugi noh, lisaks sellele ta ei ole ainult kell ja vererõhu mõõtja, vaid loomulikult nagu ma ütlesin, on ta täiesti noh, peaaegu täisväärtuslik nutikell, mõõdab sul ju kõiki spordifunktsioone, eks ole. Või saad logida nagu spordikellana, pluss siis loomulikult kõik see muu tervise mõõtmine nagu EKG. Täiesti selline noh, nii-öelda piisavalt täpne, et ta ütleb sulle siis, kas sul seal mingi rütmiga on halvasti või hästi. Pluss loomulikult kõik nahatemperatuurid, verehapniku sisaldus, kõik see pool, mida tegelikult kellad ju ammu teevad, see on seal samuti olemas. Aga mida nagu ei ole olemas ja mis nagu praktiliselt mulle väga nutikella puhul meeldib, on võimalus kellaga rääkida. Ehk siis mikrofon ja kõlarid, et see pole sinna sisse kahjuks mahtunud, nii et mulle nagu ei ole mahtunud, okei. Jah, et ma ei saa rääkida, sa saad küll kõnedele saata sõnumeid vastu, et sorry, ma ei tahagi sinuga praegu rääkida. Nii et nagu jah, nii-öelda kasutades väljendit päeva lõpuks hakkas mulle tunduma, et ma pigem vererõhu mõõtmise asemel räägiksin kellaga, et aga teistpidi noh, ma ei saa nagu kuidagi arvustada seda tehnoloogilist potentsiaali, mis sinna sisse on pandud ja see kell ei ole sugugi kohmakas ega suur või kopakas, et ta on noh, meenutab väga kaugemalt vaadates võib-olla Apple'i toodangut ja selline kandiline, mitte ümmargune. Täiesti sükene noh, kerge, ta ei ole võib-olla kõige õhem, aga ta on nagu erakordselt kerge ja võib-olla mis nagu ka praktilises kasutuses, mis natuke häiris, on see, et see rihm on tegelikult küllalt lai, kuna seal on see voolik sees, mis siis läheb nii-öelda suureks ja see rihma alumine pool on ka suhteliselt noh, nagu paks, et see kogu see asi sul ümber käe on nagu võib-olla natuke suurem kui selline tavaline kellarihm, aga ta ei ole sugugi mitte raskem, eks ole, et selline kogemus, nii et igal juhul on küsimus selle sama, ütleme siis selle eristuva funktsiooni osas, mis on siis vererõhu mõõtmine, et kas see on saanud kuidagi siis meil kasutuseks heakskiidu või tuleb häkkida ennast teise regiooni, sest kui ma meenutan konkureerivat Apple Watchi, siis see on ikkagi nii-öelda regionaalselt lahti lukustatud näiteks elektrokardiogrammi funktsionaalsus, et Euroopas on või Euroopas ei ole, USAs on, kuigi nüüd on ka Eestis. Ei, midagi häkkima ei pea, et tegelikult on kõik see nagu täitsa okei, et noh, paned lihtsalt käima ja kõik see töötab, et midagi pole seal nagu, kuidas ma ütlen, jah, kõik on väga legitiimne ja väga äge, nii et
kes tõesti tahab nagu sellist kombinatsiooni ja see ei ole ka ületamatult kallis, eks ole, ja muidugi tahaks ka öelda veel, et aku vastupidavuse kohta endiselt suured nagu kiidusõnad, et nagu ikka Huawei kellad kuidagi müstiliselt, seda ma olen vist maininud juba ennem ka, et kui sa ei mölla selle vererõhu mõõtmisega nagu tõesti kordi päevas, siis ma julgeks väita, et see kell peab vastu lausa üle nädala. Ikkagi lausa võib-olla mingi 10 päeva, aga kui sa mõõdad ka vererõhku iga päev seal mingi 5-6 korda, siis tõesti saad sa võib-olla 5 päeva saad ikka. Kuidas selle vaata osad need tervisefunktsioonid kelladel on sellised, et nad mõõdavad seda nii-öelda taustal ja igal juhul, eks näiteks see, kuidas sa magad või mitu sammu sa käid või enamus kelli saab ka aru, et kas su südame töö on nüüd tavalisest aeglasem või kiirem, et siis näiteks annab alerti sulle ja siis on osad asjad nagu need EKG-d ja mingid stressimõõtmised, kus sa pead tegema neid ise nii-öelda algatama selle, et nüüd ma tahan mõõta EKG-d, eks. Kumba pidi selle vererõhuga on, kas ta mõõdab ise või sina ütled kellale, et ma nüüd tahan mõõta? Loomulikult jah, sest et see vererõhu mõõtmine nagu ikkagi, see ei ole isegi nii, et sa käigu pealt mõõdad, et ma lähen nüüd, ma ei tea, kõndima jooksma ja siis ta muudkui aga susistab seal seda. Sa pead ikkagi olema selleks väga vagus ja just nüüd mõõtma ja täpselt samamoodi on ka EKG, et EKG mõõtmiseks sa pead ka panema näpu sinna kusagile nagu nupu või sensori peale. Mida ta mõõdab jah, kogu aeg on siis loomulikult see hapnikusisaldus, sinu pulss kui selline, eks ole, nahatemperatuur. Aga jah, seda poolt, et nüüd ta ütleks sulle, et vopa, et su vererõhk praegu on ikka väga halb, et nüüd kohe ruttu palun tee midagi, seda ta kahjuks ei tee jah. Nii et see oligi nagu see sama pool, et ta on väga äge nutikeel pluss vererõhu mõõdik ühes tükis, aga jääbki õhku natuke küsimus, et kui sa nagu muretsed selle vererõhu pärast, et siis võib-olla ja tahad kellaga rääkida ka, et siis on sul ilmselt odavam osta see päris mõõdik ja siis niikuinii rahulikus olekus seda mõõta, et seal aga see jällegi, ma tulen alguse või keskkäigu juurde tagasi, kuidagi ei tähenda, et see mõte oleks halb ja teostus oleks halb, nii et selles mõttes on nagu äge vidin, äge kell igal juhul. Väga hea. Kas meil on midagi veel päevakavas? Apple Watch on võib-olla, ma ikkagi siin kuidas on Apple Watch sattunud meie päevakavasse? Niimoodi, et ta on sattunud minu käe peale, mis ka ei olnud nagu otseselt planeeritud sündmus, vaid lihtsalt niimoodi juhtus, et ma mõtlesin, sattus selline väga soodus võimalus ja ma mõtlesin, et olgu, et ma olen siin aastaid rääkinud temast ja mitte hästi rääkinud, vaid ikkagi pigem teda nagu taga rääkinud, et ma siis proovin ära ja nüüd ta on mul siin paar nädalat olnud ja selle esimene tähelepanek on see, et akuga on ikkagi tõesti väga nagu segased need lood, et kui mul on always on display ja ma veel kasutan ka kella, no siis päevakese saab. See on Series 7 lihtsalt infoks ja see suurem, mis ta siis on 45 millimeetrit vist, suurem Series 7 akuga, ja mitte mobiiliga, eks ju, et seda ilma siis selle mobiiliühenduseta. Ja kui on always on display ei kasuta, aga teed näiteks päevas mingisuguse tunnise trenni või midagi, kus ta ju loeb sinna. Siis saab ka nagu päeva, aga mulle tundub, et kui sa always on display'd ei kasuta ja mitte midagi ei tee, aeg-ajalt lihtsalt vaatad, siis võib-olla venitab 2 päeva välja, et siis on nagu tagasihoidlikum. Ehk ühesõnaga akuga on kehvasti, aga teine asi ja mis on nagu tore ikkagi, et sellise trenni kellana on ta tegelikult väga hea, sest ekraan on suur. Kõik need numbrid, mida sa tahad oma mingi treeningsessiooni jooksul näha, on seal olemas ja on suurelt, sa ei pea kuskil näpuga toksima või kuskil järge ajama, et mis nüüd, ma ei tea, mis kell on, mis pulss on, kaua ma trenni olen teinud. Mingisugused äpid, mida erinevateks trennideks kasutada on olemas, seal ma ei tea, jõutõstjate ja mis iganes muude sportide jooksu äpid ja kõik see on nagu olemas. Ja see kella kasutaja liides ja kogu see kogemus on ikkagi hästi iPhone'ilik, et kõik on hästi kiire ja hästi sujuv. Et võrreldes näiteks Fitbitiga, mis mulle muidu väga meeldis, siis see ikkagi Apple Watch tundub täiesti teine tase olevat, aga ma kahtlustan, et sinna animatsioonide näitamisse läheb ka see sama aku. et see on nagu see küsimus, mida sa siis nagu rohkem tahad. Ja une jälgimiseks ma teda ei kasuta, sest tal on aku tühi selleks ajaks, kui ma magama lähen. mis ma ta kõike saan. No vaatasin jah seda, ütleme, et need Huawei kellad jälgivad muide kõik väga hästi, et ma isegi peaks ütlema, et see on üks sellistest toredatest funktsioonidest, mida ma olen kuidagi hakanud harjunud vaatama, olgugi et see ka
justkui nagu justkui nüüd ei pane mind magama, kui ma näen, et seal on vähem asju, aga see toimib tegelikult väga hästi ja ta saab seda väga nutikalt aru, et kui sa teed mingi päevauinaku, siis ta lisab ka selle kohe sinu üldise une hulka ja loomulikult saadab sulle mingeid unearuandeid. Eks üldse kogu selle kellanduse ja nutinduse ja tervise monitoorimise nagu sükene üks kokkuvõte ongi alati see, et seda infot tuleb nagu metsikult palju ja ongi ikkagi küsimus, et mida sa selle infoga teed, et kui sa lihtsalt vaatad ja nendid, et jah, mul on vererõhk kõrge, üldse ma ei maga ja nii edasi. Ja siis siis sul pole seda kella nagu vaja, et aga sa pead nagu midagi ette võtma ja kui sa ei ole valmis midagi ette võtma, siis sul ei ole vaja ka neid mõõdikuid tegelikult, et aga ikkagi. Ja see läheb teistpidi jälle nagu selle Apple Watchi lugu, nagu Henrik ütleb, et kui sa lülitad kõik välja, ei tee sellega sporti, ei hoia teda tööl, siis ka nagu miks sa üldse seda kanda, siis no ta on ma olen nõus suga, et selle kell on väga kasulik, abiline siis, kui sa oskad teda oma elus rakendada ja siis no ma ütlen ka, et minu jaoks ma kasutan teda väga palju hoolimata nendest Apple Watchi puudustest, mis on kõige suurem see aku probleem, kuna lihtsalt need asjad, mida nagu näiteks Henrik välja tõi, ma isegi iga päev ei mõtle selle peale, aga nüüd niimoodi kuuldes taas uue kasutaja käest, see on tõesti need põhjused, et see trenni jälgimine on lihtsalt nii mugav, mõnus ja kiire ja ta teeb oma tööd. Et ma suudan üle elada selle kohutava aku ja kui mul seda ei oleks, siis see frustratsioon lihtsalt. Aga mis on veel huvitav on, mul ta ikkagi, mida nädal edasi, mida rohkem ma teda kasutan, seda vähem ta tundub ja näeb välja nagu kell. Mul on ka paar tavalist kella, eks, mis ongi nagu kellad, ilma igasuguse nutikuseta, lihtsalt kellad. Ja nüüd, kui ma vaatan nagu kella oma käe peal, siis tal on erinevaid funktsioone, eks ole, ta näitab aega, aga ta mingis oludes võib olla ka ehe või sinu nagu garderoobi osa või midagi. Ja siin Apple Watchil ma võin neid rihmasid vahetada, mis on ka muide hea asi Apple Watchi puhul, tohutu rihmamajanduse, need on odavad ja kallid ja nahast ja metallist ja nailne, mida iganes sa tahad, igal pool on, eks. Ja ma võin need rihmasid vahetada edasi-tagasi, aga see ei muuda fakti, et ta on ikkagi lihtsalt üks pagana iPhone mul käe peal, ta ei ole kell, ta ei mitte mingis kohast ei jää nagu tunnet, et see on kell või see on kuidagi osa minu garderoobist, ta on lihtsalt ekraan ja ta käitub nagu ekraan ja ta näeb välja nagu ekraan ja see tegelikult on natuke nõme. Siin ma tahakski öelda ikkagi, kui jääb nüüd mulje, et Huawei on maksnud mulle suuri summasid jüääne või midagi, siis tegelikult see nii ei ole, aga tuleb tunnistada, et olgu nende telefonidega, kuidas on aga need Huawei kellad, nagu nad on tõepoolest jube hästi saanud sellele nii-öelda kompromissile või kuidas seda sõnastada pihta, et see kell on tegelikult väga äge kell ka, et kõik need Huawei nagu Watchid, kui me nüüd jätame selle D kõrvale, mis on tegelikult nagu Apple Watchi selline kerge koopia välimuselt, siis ülejäänud kellad on väga klassikaliselt ilusad, suhteliselt sihvakad, väga heade koostöömaterjalidega, need kallimad, eks ole, mingid titaanid ja mis iganes klaasimaterjalid, eks ole, et need kõik, vaadates selle kella käe peal, ta ei hüppa nagu välja sealt, mis gadget mul on käe peal, aga ta on väga soliidne ja samale ta teeb ka kõiki asju üli hästi ja aku peab ka veel nagu super hästi vastu, et selles mõttes, mul on siin sõpradel on Samsungi kellasid, on siin erinevate vidinatega, inimesed käivad ringi ja siin aeg-ajalt iga kella ja võrdlusjuttu tuleb ja tuleb nagu tunnistada, et see Huawei kella selline asteetiline või kuidas ma ütlen, eesti keeles sõna on esteetik või siuke nagu esteetiline väärtus. Esteetiline, näed, sõnad lähevad ära meelest, kui loed kogu aeg vales keeles. See ütle hiina keeles. Hiina keelest polekski öelda, et see on seda nad on nagu tabanud hästi, et ta ei ole nagu vidin, vaid ta on asi, mis need vidina omadusi sisaldab, nii et kui te tahate sellist hea aku vastupidavusega mitte vidinat nutikella, on see Hiina kell kahjuks hea, aga muidugi siin ei tasu unustada, et minu uneandmed liiguvad ikkagi riigi valdusesse lõpuks ja siis mul on ka mõned kellad. Saad ka rääkida. Kuhu riiki sul on kõik Karmini, sul on Meelis kõik Karmini kellad. Sul on Karmini. Tegelikult on tõsi, et kolm on Karminid, üks on Samsung, aga ainult üks on enda oma. Ehk siis tegelikult on see, et ei ole küll, tunnistan Apple Watchi pikalt kasutanud ja kõige lähem kell, mis Apple Watchile minu valdus on see sama Samsung siin, Galaxy Watch 4 ja mina olen nagu ka selle Karmini kella juurde jäänud just selle pärast, et ma ei oska öelda, kas Apple Watchil on nagu see
killer feature'id või selliseid asju, mida tegelikult nagu milleks sul seda kella vaja on, aga minu jaoks samamoodi nagu Glen just ütles, et see küll jah, nendele ühele nendest kelladest ei pea see aku nii palju vastu paari nädalat, ta kestab seal mingisugune kuni nädal, eks ole, ja võib-olla 5 päeva. Ja mind ikkagi, ma kannan aega see Samsungi kellad on äge ja mulle meeldib see soft ja nii edasi, aga no see päeva poole teisene aku kestus ikkagi, ma lõpuks võtan ta käibelt maha ja panen Garmini kella asemel, sest lihtsalt seal ei ole nagu, seal ei ole mitte midagi, mis oleks nii palju parem, et seda õigustada seda lühikest, minu arust Apple Watchil on sama lugu, et ta näitab mulle teavitusi, ma saan oma spordiasju teha, eks ole, ma saan kõiki neid asju teha, mida mina kellalt ootan ja ma ei ole nagu selline inimene, kes ootaks ma ei tea, mida siis Apple Watch või Samsung kell rohkem teeb, eks ole, et minu arust mitte piisavalt palju rohkem. Ja ma arvan, nad ei teegi rohkem, Apple'i kellal on see sama Apple'i selline, see on see kogemus, ühesõnaga see miski, vaata see 5%, kus sa oled lihtsalt liiga laisk ja liiga mugav, mõtled okei, andke midagi, mis töötab ja mis töötab nii nagu minu peakuju ette näeb, et see peaks töötama ja siis ta töötabki niimoodi ja Garmin ei tööta ja see äpp ei näe niisugune välja ja need sünkimised on kuidagi imelikud ja no ühesõnaga ja muide, mida teeb puudub see Apple Watchi kogemus, sest ma ei oska nagu seda taga nutta. Ma küsiks kohe, kui siin Apple Watchi kasutajad on, et kui mina jään endiselt sinna hiinlasi esindama praegu, et mida see Huawei kell teeb erakordselt hästi ja mida muide Samsungi kell kahjuks nii hästi teinud, selline täiesti nagu igav omadus, nimelt mis hetkel ütleb kell mulle, et ma olen oma telefoni maha unustanud. Ehk et ta teeb mulle väikse sellise tõks ja vibratsiooni, mille patternist ma saan kohe aru, et see on see, et Bluetooth ühendus katkes. Aga Huawei kell teeb seda. Mina ei unusta oma telefoni maha, ma ei oska. Miks ma tahan öelda, et Samsung teeb minust ka seda, aga Huawei kell teeb seda palju kaugemalt. Ehk et ta ei tee seda mul tubades ringi käies läbi 2-3 seina, vaid kui ma lähen nüüd õue tänavale, siis ma tunnen, et Huawei kell teeb ja siis ma saan aru, kurat, mul jäi kell või telefon tuppa, aga Samsungi kell tegi seda siis, kui ma läksin elutoast kööki. Garminil on sama asi, et ta teeb ka seda niimoodi üsna normaalses koguses, aga mingil hetkel ma lülitasin selle mingil kellal välja, sest et ma lihtsalt ei tarbinud seda. No ütleme, et kui see töötabki nii hästi, et ta tõesti nagu väldib sind seda unustamast, kui sa päriselt lähed ära, siis see on nagu õudselt hea omadus. Aga kui ta sind loomulikult nii-öelda, kui sa lähed vannitoast kuskile mujale, tuled välja ja ta kohe teeb siis sa lülitadki selle lõpuks välja, sest kui see ühendus kogu aeg katkeb. Ehk et ja see aku vastupidavus ka, see võib ju tunduda selline, et mis vahet seal on, aga päris elus, ma ei kujutaks ette, et ma praegu vaataksin siin laua peal MacBook Airi, mille aku saaks tühjaks 2 tunniga, olgugi, et see arvuti on jube äge, et ma ei saaks siin üks arvutit tegelikult kasutada, ükskõik kui äge ta on, kui siin nagu. Oota, mis MacBook Airi juttu sa räägid, see aku kestab? Ma räägin sellepärast, et kui sa rääkisid, et see oli võib-olla liiga kaugel ulatuv võrdlus, et Apple'i asjad ongi giftid, et kasutame siin kes telefone ja kellasid ja arvuteid, aga väga oluline nende giftide asjade juures on ka see kui igavate omaduste olemasolu, et kui see arvuti iseenesest on väga hea. Kui on üldse läpakas, mille aku peab, siis on see MacBook Air. Siis on see just, aga ma ütlesingi, et kui sellel arvutil oleks kõik muud head omadused, ta ei lähe kuumaks ja nagu ta on, aga aku jah, siis ma ei saaks ju öelda, et see oleks juba äge arvuti, ma nagu seda poolt tahtsin sealt kella olen nõus ja vaata Apple MacBook Air ongi jube äge arvuti, millel on kõik omadused ja aku kestab. Just, et kui Apple Watch oleks ka samasugune, kui see aku kestaks seal kas või 5 päeva, see oleks hoopis teine lugu, et siin ongi kummaline, et kas nad äkki peaks oma Hiina kolleegidelt natukene võib-olla kokku saama või spioneerima, et kuidas see üldse võimalik on, et kuidas on võimalik, et üks kell on ja teine ei ole, vaat see jääb müstikaks. See on väga lihtne, seal ongi see, et lihtsalt teine kell on nii palju jutumärkides või mitte targem, et seal taustal toimub nii palju rohkem, et ta võtab rohkem voolu. No kartan, jah. No aga nii on meie saate tegelikult väärtus, et me saame siin erinevaid arvamusi ja kogemusi ja soovitusi kuulda. Mis tegi ka meie tänase saate väga heaks. Minu julgen arvata ja veel paremad saated on tulemus. Veendugu ise järgmisel nädalal samal ajal.